Mahal na Ama sa langit, lumalapit ako sa iyo, nang may kabab ang loob, at humihingi ng kapatawaran sa lahat ng aking mga nagawang kasalanan, sa iyo at sa aking kapwa. Panginoon, hindi ako perpekto, at marami akong mga pagkukulang araw-araw sa aking buhay. Subalit, nariyan pa rin kayo, at walang sawang gumagabay sa akin. Panginoon, maraming salamat sa iyong awa at biyaya. Maraming salamat sa aking kalusugan, sa aking pamilya, sa aking mga kaibigan, sa aking tirahan, sa pagkain sa aking mesa, at sa lahat ng mayroon ako. Panginoon, higit pa sa sapat ang ginawa mo. Mahal na Panginoon, idinadalangin ko din lahat ng aming tagapakinig, viewers, followers, subscribers, at lahat ng tumatangkilik sa BicolNet TV na sana'y makamtan nila ang lahat ng biyayang iyong kaloob, at maliwanagan sa mga impormasyong kanilang matatanggap, at masuri kung ano ang tunay na totoo. Panginoon, pinasasalamatan ka namin, sa kaloob ng media, na maabot ang malalayong lugar, ng mundo, na may mga mensahe ng pag-asa, at buhay. Nagpapasalamat kami sa iyo, para sa mga nagsasapanganib ng kanilang seguridad, at maging ang kanilang buhay, upang ilantad ang kawalang katarungan, at magdala ng balita ng pag-asa. Naway magsikap silang maging tagapagdala, ng mabuting balita, upang malaman ng lahat ng tao, ang masaganang buhay, kung saan tayo nilikha, at higit na kahangahangang tinubos ni Hesukristo. Inaalay namin ang aming panalangin sa iyong pangalan, sa kapangyarihan ng banal na Espiritu, para sa ikaluluwalhati ng Ama. Amen. This is the source of news and information that matters to you. This is BicolNet TV. Kasunod kang Bicolano Worldwide. Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, wala na maniba. Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, pagbangon ka nalbay, sabayan ta. Hey, hey, hey! Sa tuntakalbay, progreso ang dara, tunay magtrabaho, ikaw ang pusong pangmasa. Bukas balat sa pagtabang maasahan ka, pagpuswag ka nalbay, sabangan ta, sabangan ta. Hey, hey, hey! Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, wala naman iba. Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, pagbangon ka nalbay, sabayan ta. Tudikan albay sa iyang inaksyonan, mga programang magagayon talaga. Matibay na congressman sa kauswagan, gabos niya gigibon para sa sato. Salamat Kong Joey sa pagpadaba, Kong Joey Salceda. Buon ka ito hanggang unya nagtatabang, si Kong Joey Salceda. The views and opinions expressed by the host in this video do not necessarily reflect those of the official policy or position of the company and its management. Furthermore, the views and opinions of the guest do not reflect those of the host, the show, the management, and the station. Serbisyo Riparo Pinagsaro-sarong programa Serbisyo Asin Riparo
ang programang pagtataon ng serbisyo publiko sa Lambang Bicolano, mariparo kan mga gibong salto sa gobyerno man o maging sa pribado. Serbisyo asin riparo, serbisyong totoo asin riparong balansyado. Pag-iriba ang numero 1 sa serbisyo asin riparo, Mr. Hulbutana Manny Moxeya sa serbisyo asin riparo. Tignisa na sa Bicol Net TV. Kasuro kan Bicolano Worldwide. Mr. Hulbutana Manny Moxeya sa Bicol Net TV. Si Manny Moxeya sa programa Serbisyo Asin Riparo sa Bicol Net TV. Serbisyo asin riparo, kaibahan si Manny Moxeya, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Hindi man ako gwapo. Hindi man ako gwapo. Serbisyo asin riparo. Serbisyo asin riparo. Mga tugang, mga kabayan, Diyos marhay na pagkaaga Bicolandia. Maray na aga probinsya ni Nalbay. Siyudad nin Tabaco, Legazpi and Ligawa. San man sulok po kayo ng mundo, Luzon, Visayas, sa Mindanao World. Good morning! Magandang umaga po! Ma'am Manilin na Magdaraog Sistina, kay Ma'am Joy Casquejo, Ohayo gozaimasu dyan sa bansang Japan. Assalamualaikum sa mga tugang nyatong Muslim. Buenos dias mga amigos y amigas. Mga tugang, mga kabayan, digdi na po kita sa programa Serbisyo Asin Riparo. Ngunyang pong aldaw kita ni Lunes, Monday, petsa 12 kita ngunyan kang bulan na Mayo taon 2025. Election Day. Ini na po ang satuyang hatol. Ini po ang satuyang pagkakataon na makapili nin mga magiging leader ta sa kada mga lugar ta, no? Election Day po. Sabayan po nindon sa indong lingkod sa rong oras may kabanga kita. Magre-restoryahan naman kita kan mga pangyayari, mga nangyari, mga mangyayari pa sana. Sa satuya pong palibot, siyempre, sa mga nakakalapuyan kan sa indong lingkod. Apera yan kan mga pigpapaabot man po nindo digding mga riparo. Sa tuya po yan tatawa ni serbisyo sa laog kaining programa. Oy, duman po sa may mga kumpleanyo ngunyan, May 12.
maligayang happy birthday! Happy na! Birthday pa! Sa may mga okasyon na naman pong klaseng okasyon yan. Dahil hanggang din daw paglingawan na sa Kuyang Perming Tugon ha. Iringatan ta po ang satuyang mga sadiri. Wara man baga po kibang maingat kan sadiri ta kundi kita man sana. Duman po sa may mga kamunduan ang samuya pong pakikidumamay, sa may mga kasakitan parahay na tabi kamo. Magsarig lang po kita sa satuyang kagurang na. Siya man sana po ang nakakaaram kaya. Amen. Thank you, Lord. Salamat, Lord, sa panibago na naman aldaw na itinaw mo sa lambang saro sa samuya ngunyan. I-guide mo po kami, Lord, kang samuyang mga gigibuhon. Tangani pong day kami magkasala sa samuyang kapwa asinmaging sa saymo. Patawada kami, Lord, kang samuyang mga nagkaginiribong kasalan. Tao lang po kami, Lord. Marupok. Nagkakasala. Kaya, Lord, patawad tabi, Lord. Lord, patawad. Servisyo Asin Ripa. Amen! Mga tugang, mga kabayan, check-in po muna sa indong lingkod. Ako tabi si Manny Moxeya. Kasabay ta dyan si Coach Munil Calyos. Siyempre sa pangaran niyan kan samuyang GM si Maestro Nil Adtuon. Kasabay man si SM Sir Tony. And kasabay ang bilog na tropa. Mga tugang, mga kabayan, kami po sa Rabay binapaabot nin maugmang pataratara sa lambang miyembros kang pamilya. Sana po nasa maray sa nakamong kamurugtakan. Ano man po ang sendong mga pinagigibo sa mga oras pong ini. Mga tugang, mga kabayan, ang gusto misa na po. Permisa na po kitang happy, enjoy, relax. And syempre mga tugang, bawal tabi ang kidit and bawal po ang may stress sa mga panahon pong ini. TV. Dahil ka ngayakan tabi Mr. Hulbuta na may stress. Dahil ngaya ko inabot kang paipit. Sabi ni Ma'am Ambi Bungalbal. Manay Tita Sidra, good morning. Ikatabi, kumusta? Kumusta? Parehas takaman na day kita inabutan kipaipit. Ikis da kita, ikis. Ako, pirang dekada na siguro akong nagbubuto. Dahil talaga ako iabutan kipaipit. Nata daw iyan tabi Coach Munil Calyos. Dahil inda ko lang kung talagang pigpandingan man sa pangaran ko duman o talagang dahil natitaw sa ko kang leader. Napangyari ni ano? Gusto ko man ko ta nang mag-abri man kan sumay stapler. Karanday man nakakaabot sa ko. Gusto ko man ko ta magpost sa Facebook na igwa man kinag-abot sa kuya na paipit. Kaya lang day. Maluong ko man ko ta magtangkas baga kang stapler. Ay baga tabi manay Tita Sidra. Ang ginarakod ko na sa mga ayam. Dahil lamang. Ang yari ni sa mabaka. So duwa ko tabi Coach Munil na ayam. Ginakod ko na. At rinuruliputan ko sa nangani sugakod nganing makaagi sa gate. Dahil lamang. Pigsirip ko man sa CCTV ko. Peacefully.
peacefully subot bayi. Nangyari. Blockbuster ngunyan sa social media sa mga paipita de. Uy. Advice ko tabi sa indo sa mga nagpapara-purpose kan, delikado tabi, di ka mo mag-post kayan, ta kung may magreklamo, makadamay ka mo kaya. Makadamay ka mo. Maski pigpo-post nindo yan, madadamay ka mo, bawal tabi yan. Kudi sabi mga tugang kang Comelec Albay at pig-interview kan sa tuya mga pagiriba sa media. Talabak mananggad so bot buying sa probinsya kang Albay, unan makamundo databing barita Kotsumunil Kalyos. Sabi kang Comelec Albay na si Madam Attorney May Maria Aurea Bunaw. Sabi ni Attorney Maria Aurea Bunaw, mga tugang ang election officer kag probinsya ni Albay. Iningan makamurumundong barita ta dakulon nga nagtataram na talamak subot baying salbay ni saro databi dai man kay nagrereklamo sa Comelec. Dai man da kay nagrereklamo sa Comelec. Paano man niya kami kayan maka-aksyon? Name. Ay, manda ka mo nagreklamo mga albayano. Baka mareklamo pag nadaog na. At yan na ngaya pag nadaog na. Gari premature pa man magreklamo. Iyan tabi. Makamundo na bareta di. Kaya ilinga po nindungon yan sa mga social media. Kaliwat kanan ang mga post sa social media di na uning nga so arog kitig panaw ni arog kay ni grabe ano. Kaya lang dahil kita nakadali kaya. Sabi ni Sir Eko dahil ko na ngaya mababakal sa jura ba na inutan na ngaya ko. No. Pangyari ni sige daw tabi ata taud-taud baka sa mga pagiriban niya to dyan sa luwas makapaghatod nin mga impormasyon. Alas 7 na. So nagkaigwa na baga ki early voting so mga para sa senior citizen, PWD tapos mga budos. Alas 5 sundo, alas 7 ngunya na aga. So nakabuto na yata sa mga senior citizen saka sa mga PWD. Di alas 7 po nakang sa mga regular na maburuto. Hanggang po yan alas 7 nin banggi. Dahil nito paglingawan. Ika nga yan, nakaaboto ka na day pa. At yan patabi, nagpo-programa pa kita. Di maski day tabi ka mo nakatanggap ni na paipit, magboto tabi. Saro iyan na pag-exercise ta kan sa tuyang karapatan. Kumusta tabi, ma mister? Ano tabi, ma mister? Inabutan ka man lamang gipaipit. Ay. Ano na tayo? Ako baga na ipitlogod kang pinto. Yari ni sa Pilipinas kung malali. Baka lamang tatad makontakta so mga taga Comelec kumusta ta? Ano ba, kumusta so sa tuyang vote buying? So monitoring kang vote buying? Sabi kang barkada kong pulis, peacefully ngaya so vote buying. Peacefully. Peacefully databi Madam Mister. So vote buying ngaya digdi sa mo, peacefully. Gariso kantang faithfully. Pangyari tayo niya di.
Ay, Mampe Kalmsa Blanca. Kumusta sa mga aya mo? Ano, nagagakod pa? So, mga alaga ko ngayam, ginarakudan ko. Malaya. Ginakudan ko na nga ni, dahil malugod kinakalaog. Emang kinakaabot bagang paipit. Gusto ko man ko ta makabalo keng pagbukas baga kan sumay stapler. Morning tabi, Madam Maylin. Ohayo gozaimasu. Pangyari ni sa Pilipinas kung mahalari. Dahil natabi ka mo magreklamo at tapuros man na marakal kibuto. Ayan ang problema tadig sa Pilipinas kung mahal maro reklamo para riyas man sana. Para riyas man sana nagbarakal kibuto. Sige ha, aramon tado tabi mo na ha, madali sana. Yaon na si Sir Tony dyan sa lawas. Aramon tatabi mo na ha, bago kita makalawod. Aramutan mo na sitwasyon dyan sa lawas. Nasa linya sa tuya pagiriba si Sir Tony. Sir Tony, maray na agasay mo, alas 7 gis na. Sir Tony, maray na agasay mo, please come in. Yes, tabi Sir Mox, good morning. Sinurad Diyos marahay na pagkaaga sa tuyang Barantabay, alas 7 gis na. Aha. Pinagtigbuksan na tabi Sir Mox, ang pila, or suling na baga para din sa mga regular. So tapos na. O nainot na sa mga pagkaan, sa mga senior citizen. Roger to that. Kasi bago baga. Kamusta man? Nakabuto man. Dakol man nagburuto? Kung babalikan ka tabi Sir Mox, sa subagong atab, alas 4 pa sana, kasi bago naman siya sa tuyang area. Di ba sa tuyang pitaglibutan sa Permirotang area, sa Bakakay, East Central School, alas 4 pa sana, iba na kinagpasiriring ng mga senior citizen. And, Roger, and sa tuya man na pinaghapot-hapot naging matrangkilo, smooth sa naging dalagan. Dahil man kayo nagka-problema ang machine. Negative man duman sa Banwan kan Bakakay. And maugmatindan duman ta naging smooth nga sa dalagan. And wala man king ano man sabi na nga wala man sila ki naging reklamo duman sa indang pagboto tabi ngunya na pagkaaga. Ara mo baga tabi Sir Tony, ang mga senior citizen alauna, alas 2 mata na yan. Roger to that. Kaya nga sabi duman paburong sa indan. And official kaya ang pigipitaran data din yung Sir Mox, ini bagang grabing init ang panahon nun yan. Tama. Ito, saro sa mga mayormenteng naging pinag-apurubitsara nila, tangani ng maprisko pa. And maprisko man da, so pag-isip-isip kang pagpili, bubutuhan nila. Hindi ko musta ba? So, ano sabi kan mga senior citizen, nakatanggap man lamang sinang paipit. Igwa man da alagad niya sir, igwa nga yakigari nga bawas. Ano? May nagunting? Ay, napangyari niya. Di kumbako ginuntingan, dahil nakaabot duman sa butanti. Roger to that. Ano mo, nakaabot sa butanti, tabilog na, nadali. Roger. And yun yan nakita dito sa Banuan kan Santo Domingo, particularmente dito sa Barangay San Fernando, sa San Fernando Elementary School. Kung sa inyo ang TV, sa mga oras na yun smooth pa man ang naging dalagan. Yaon man magiging klokan dakol na nagbuburoto, dakol na. Igwa naman. And kasabay na dito sa pila tabi Sir Mox, yaon man ginaray so pila para sa mga senior citizen, PWD, and yaon sa mga regular na mga maburoto. So, pag-arog ka na regular na oras na kapagbuto, may priority lane man gararay tabi sa Tony. Roger to that. Roger to that, tabi sa mo. Alat ka. Diyan sa naobserbaran mo, takan last 2020 tong election ka nagko-cover kita. Kang 2022 baga, kadaklan pa kito, naka-face mask. Roger. Negative na. Negative na. Talagang pwede na magdurukutan. Takang 2022 okay na, pwede na magdurukutan, pero so iba talaga naka-face mask pa. Roger, tarakot pa ka ito. Roger to that. So kunyan talaga dahil ka nahiling dyan na naka-face mask.
Dahil naman, apwera na lang ganing mga nagkakapir ng mga siguro igway ni mga abo sa phone, nagano man kinara. Iyo, sa mga teacher din nag-Christmas lamang. So mga yung sa mga naka-Christmas man ginara dali sila sir mo. Siguro kita. Iyo, ano ba gangon yan? Maski ba ko subiros, so mga helang na kung halimbawa may mga maburutong may di pasiguro mas sa mga teacher ta. Ili nga, sa mga teacher ta Sir Tony, dahil ng karaturog yan. Roger to that. Dahil sa mga nakaulay ta nga ni isin kang kasi saro pa ini, busy naman sila. Kaya, simple, kahit po nang gating magpasiguro pag-abot sa salon. Bako sa natabi sa Tony, nagkuruapan kay mga parapinilya ninda diyan sa Comelec. Ngunya na matatigtaw pati pun alauna, maaga, alas 2, may schedule. And digdig sa mga pinagpasyaran tango nila pagkaaga, ayaw man ay ng presensya ng mga kapulisan, tangan nilang katuwang dyan ang mga barangay official at barangay tanod, tangan nilang mantinero. Iring pasi orden, digdi sa mga polling precinct, muna na burotohan tabi, Sir Mau. Dahil man ki na-report pa na nagreklamong may vote buying dyan sa lugar ninda? Negative pa. Di ibig sabihin, Sir Tony, peacefully, so pag-distribute ka. Subot baying. Roger, peacefully. Sarama. Peacefully. Ang reklamo lang. So, Enriquez. Roger. And kadakol man kita, dalaisihan nga ni kaya, na iba talaga yung mga Enriquez yung mga leader. Bagoy na baad ini ang paggikan ng kankaruribukan at yan. Sige. Kaya, sangon yan. Ini na, nagpapadagos na talagang dahil na mapapurugol pa ini mga botantita na nagapurubitsyer na magaratab bigisa sa tuyang mga pulitrisin. Kaya na makapagboto ng atab dahilan sa init naman ng panahon na mamatay ang tangon niya na pagkaldaw. Gari 41 hanggang 38 ang mamamatay ang tang heat index bigisa sa tuyang probinsya tabi Sir Mau. Okay, sige. So yan, tabi mo sa ang mga panginot ng bungkaros ng Bareta, informasyon, halin sa lokasyon patrol numero 2, Torikilite para sa Bicol Net Election Coverage 2025. Si Manny Moxea sa programa Serbisyo Asin Reparo sa Bicol Net TV. Salamat tabi, Sir Tony. Thank you sa dugang na informasyon gikan dyan sa luwas. Good morning tabi Sir Ronquillo Edward, kay Renz J. Sanchez, pa-shoutout from Maliktay, Tabaco. May Maliktay ang Tabaco sa isla. Good morning Sir Mox, pa-shoutout na tabi sa Pasakaw, Kamsur. Magbotong amay po para matapos na. Sige. Kay Sir Jess Buhay Carullo Jr. Good morning. Mag-aratab na tabi ka mo magbuto. Kabata at yan baga pag mainito ng panahon. Nako. Mas magayon man ang gad na apod kay ni mag-amay-amay pagbuto. Aning mapuro presko pa. Oy, ako tabi, saludo ako sa mga kamaestrahan ta adi. Kansarong aldaw pa yan, nagtesting na kang sumasin. Tapos, ilinga po nindo, ngunyan, alas 12 maratana. Tama ko akan sa mga parapinilya ni nandadaroon sa eskwelahan from office kang Comelec, mga tuga. Grabe. Grabe man ang sakripisyo kan mga kamaestrahan niya to. Ano? Kaya ako saludong maray sa hinda. Sige, ringat po ha. Ma'am Teresa Boriga, good morning. Anong Teresa? Teresita. Morning, tabi. Sige. Abang kita nag-cover kaining sa tuyang election. Pasalamatan ta daw tabi muna sa tuyang mga katuwang ligdi sa programa.
serbisyo asin reparo. Salamat tabi sa MBY Dormitory. MBY Dormitory makukuha yan dyan sa Rawis, Legazpi City. Open for transient po sinda. Napon lang nindo si Honorable Bridge Laudit, ang manager po kang MBY Dormitory. Madali unsa na tabi yan makuha. Dyan yan sa pagitan kang UST and Mariners. Ano? Dyan yan sa Rawis, Legazpi City. Kaya sa mga naghahanap tabi kidor, boarding house, dyan na po kamo sa MBY Dormitory. Safe na safe po kamo. Kay Madam Maylin, ingat tabi. MBY Dormitory, your home away from home. Siring man mga tugang ang programa nga dara po sa tuya ni Governor Ate Glenda Ong Bonggao ng probinsya ni Nalbay, City Councilor Riner Bursek ang siyudad ni Tabaco, Municipal Councilor Irene Morales Pahot, Mayor Shi Capos Bilo, ABC President Cap Art Abila kang Malinaw Alban. Thank you. Sa Capos Bilo Lotto Outlet, dyan yan sa barangay Tinapi, Poblasyon, Malinaw Albay. Dyan tabi ka mo magtaya sa Lotto Bako sa Witing. Sa Witing, may nadidiskwidong gobernador. Yo, Bigis Albay. Pinalayas baga sa pwesto, taimbulto sa Witing. Nagtatanggap pa sa Weting Payola. Sharing man mga tugang ang programa nga nidara po sa tuya kang Arcantillo Steel and Aluminum Fabrication Services na makukuha dyan sa Zone 5, Valading, Malinaw Albay. Sampang lang yan kang Malinaw Catholic Cemetery. Kung kaipuan po nindo ki mga iron works, sliding door, sliding window, roll up door, apudan po nindo si Sir Rubin Cantillo sa sayang CP number 0912-295-6339. Yan po ang Arcantillo Steel and Aluminum Fabrication Services. Diyan yan sa Zone 5, Balading, Malinaw, Alba. Thank you. Good morning tabi Sir Willie Nobora. Musta tabi, ano nakatanggap ka man lamang kipaipit? Ma'am Tess sa Boriga, kumusta? Istoryahi daw tabi nindo ako kang mga pangyayari dyan sa lugar nindo. Ako nga ni, suduwa kong ayam, biyo ko ng ginarakod. Ay sa bagay, ang ayam ko mananggad palang permi man nakagakod, pun pa kang aki, nakagakod na ya. Kaya lang pigrolipot ko sugakod, ta siyempre baka pag makaagi lamang sa gate, so may darang paipit. Mala yan tabi Sir Willie Nobura. Dahil lamang kay nag-agi sa gate. Naku ano na? Dahil baga-baga, dahil baga lamang. Pag-sirip ko man sa CCTV, dahil lamang kinagbalaw na tok-tok. Pangyari ni sa kinabanan eh. Oy, iringa tabi ha, iringa tabi so sa tuyang mga nagsiserve, nagsiserve tabi sa pinagigibong niya na eleksyon. Yo, iringa tabi ka mo. Aaraman ko kung ano ang muya mo Na ipit da so paipit. Dua-dua Dahil na talaga pinaparos-parosa na di, naipit nang gat. Adi, ngunyan, kasubagong 5 to 7, nagpuuna so primerong oras para po ito duman sa mga maburoto na senior citizen, mga PWD, tapos so mga bados, iyo. Ngunyan, so mga regular ng maburoto, mas magayon so mag-aramay mananggad, tanganing at yan na mainiton. Dahil nakamumadipisilin batan mga mga classroom mainit man yan. Yo.
So pasiring na tabi ka mo sa mga butuhan, maski day na kamo nagkakakipaipit, magbuto na tabi ka mo. Ayo, doon yan uni. May mga pagirumdom. Ayo, day ka mo pwede ka mo magdarang cellphone pag nagbuto ka mo, kaya lang day nindo pwedeng gamiton niyan. Halimbawa, kung yaon sa cellphone sa kodigo mo, bawal yan. Halimbawa, so sabi kan ko mali kaya, mas magayon na isurat na lang nindo tabi sa papel o kaya igwa ka mo ki sampol balot na dara kodigo nindo. Pero kung sa cellphone, bawal po yan. Day po tabi dayan pwede. Ayo. Sige, day tabi dayan pwede pag nasa cellphone, day ba tabi yan pwede. Ayo. Dapat pwede ka mo magdara ng kodigo sa papel. Iyo ba ko sa cellphone. And pag nagbuto ka mo, day tabi pwedeng apod kaan, day pwede tabi na kudakan. So balutan nindo. Bawal po yan. Sandali. Bawal yan day pwedeng kudakan nindo. So balutan nindo, so ibinuto nindo. Ta sabi kang Comelec, baka magamit sa boat buying. Iyo. Baka databi Sir Willie magamit sa boat buying. So bawal tabi yan. Kaya kung mapipwede, bawal mag-selfie. Yo, lumaribo ko ng radyo dyan. Bawal tabi mag-selfie. Halimbawa, ma-selfie ka mo naman sa may ACM machine, bawal po yan. Yo, ayan tabi sa mga pagirumdom. Mas maray na so nag-iingat kita ta. Baka tabi madiskwido kita. Makasabay kita dyan sa mga kaso-kasong iyan. Makulog baga sa payo pag may kaso. Kami nga ni bukas mag-aga sugate, wara lamang kinamara para. Ay, alam na, Sir Willie, parehas kita. Pero, yaon duman sa listahan sa mga ngaranta. Sigurado, yaon duman sa, kumbaga, igwa ito kipanding. Pinunduhan ito. Kaya lang dahil na nakaabot sa tuyat, alam na. Alam na. Sisay so nagkapot. O dahil na, pinaparusan ka nagkapot. Saya na ito. Arog ka yan eh. Diyan nakakajakpat sa mga leader. Mana, sisay nag-apod sa radyo. Dahil naman na magpararibo ka po. May ma-report? Nahiling mo naman na. Paluay-luaya daw mo na yan. Hiling mo na yung mga pahit na digdi. At may coverage kaya kami ngunyan. Sige. So, ang istorya mga togang arog ka ini, realidad talaga nangyayari na lalo na sa mga day baga nag-irintindi kan mga paipit na yan, nakalista yan, nilistang kan leader. Tapos pag binabaan na kipundo, di siyempre tataw sa iya. Ngunyan, so leader, aram niya man bako man interesado, itong linista niya, ay rimati sa leader. Kung halimbawa sa leader, igwaki mga 10 na dahil niya itinao, amog-amog Sir Willie. Perangon yan sa nag-aabot sa tabako daki mga 7 plus. 7K plus. So sarong sobre. So amog-amog so leader. 10 sa nang sobre, Sir Willie. Makakabakal na kibong tour. O kaya makaparipir na kiharong. So leader, o mga 10 sobre rimate sa 7,000. 10 sa na yan ha. Dito yun man niya 10. Nailing mo na yan. Inay ko po adi. Kaya dakul mo niya na nagkukurahaw sa social media. Oy, kamong mga leader, pag nadaog ang kandidato nindo, kamo ang babasulon. Tadaiman niya nakabot sa muso. Paipit.
Ay, Diyos ko, nasa na napangyari ini sa kinabanta. Kaya, tigpaparapos na sa social media, pati sa mga leader, tigpo-post. Sandali ha, may kauro nung tabi mo na, madali siya na tabi, madali siya na. Pili, bakal na kamuning pili. Pili, sigurado kang mawiwili. Madyana dikdik, bakal na kamuning pili. Pili, sa Bicol paborito ini. Kung uyanin dong magpasalubong, yaon ang pili na masira. Maglingaw nin pili, nganing pamilya maugmahon. Kung kamo mapasya sa Bicol, magluto ning gulay na natong, sabawan manindo ning gata, dagdagan nin diit na lada. Bicol Express ang bantok na kakanon, ikahanap nin mga Bicolnon, maharap mainit sa lalawgon, kung kaya kami mauragon. Bicol Express ang bantok na kakanon, ikahanap nin mga Bicolnon, maharap mainit sa lalawgon, kung kaya kami mauragon. Kung kamo mapasya sa Bicol, Sige tabi mga tugang ha, pasensya na. May kinaulay lang kita. Na importantiho na mga dagdagan nagarapod sa tuya. Sige. Sige, ano pa? Ano pa? Ay, nasupiguro listoryahan ta tabi. Sir Max, good morning tabi sa imo. Di duman kita sa mga leader. Iyong ngunyan ang apod kini, ang mga bida. Ang problema kay ni tabi, Sir Max, kung ang resulta at yan kang eleksyon, bako pabor sa mga busing kan mga leader. Duman sa mga politiko na bako, magiging bako sa inda pabor ang resulta. Nako. Magtarago-tago na kamo mga leader. Ayo. Magtarago-tago na tabi kamo mga leader. Ta sigurado. Tatamo-tamoon kamo kan sa indong mga busing. Maniwala kayo. Sabi digdi sa anuman na laban sa buhay, kung gura no kahandang gumana, siring man kung
madaog ka. Dapat parehas na. Kung ngaya gurano ka ngaya handang gumana, dapat handa ka man na madaog. Arog ngaya kayan ang laban sa buhay. So dapat arog kayan mananggad. Arog po tabi kayan. Ngunyan, sabi kang Comelec Albay, mga tugang, sabi ni Albay Provincial Election Supervisor Attorney Maria Aurea Bunao, matapos matinding nagruluwasan sa social media, napuputol kita sa internet, napuputol ang napuputol. Shoutout databi so leader kang ipit sa paipit. Sunag ipit kang paipit. Mga maorgan mga leader nagba-viral bagangon yan sa social media, so matinding vote buying sa probinsya King Albay. Kaya lang mga tugang, sabi ni election supervisor o kaya Albay election supervisor Attorney Maria Aurea Bunao na iningan makamundo dakulon nga ang nagpopo sa Facebook ni Saro dahil man kinagreklamo sa opisina kang Comelec. Puro sa na gusto mag-trending. May yan sa Facebook, yan, so may sweldo dyan sa Facebook. Pag nagtitrending ang post, igwaki, podkaan, may bayad. Dahil man nga kinagreklamo ni Saro. Iyan makamundo sa Albay, nadakulon nga yan, nagruluwa sa Facebook gayang talamak subot buying, dahil man nga kinagreklamo. Ay, hiling mo na yan na buhay tadig-dadi. Yan ang makamuro-mundo na istorya. Di dahil man kinagreklamo, ano man yang gibuhon mi kayan. Ngunyan kung minaparespondi da sinda kan sa mga deputize, deputize baga sinda so deputize baga ninda ang Philippine National Police, so mga miyembro kang Armed Forces of the Philippines. Pag minaparespondi nga kami, dapat may complainant, may magreklamo. Dahil man pangyari ni sa kinabanta di. Mabutongon yan digdi sa probinsya kang Albay na sa 940,000 ang may pinakadakulang butante sa Legazpi City, 147,382. Nagulpi dyan sa panding. Nagulpi sa panding sa Legazpi. Kaya kung sa mga kandidatong dahil nanggad kay may tao. So mga kandidatong dahil kay may tao, ang pag-aasa mina sa nangaya, himala. Himala. Himala na sa nadatabi ang pag-asa kang sa tuyang mga kandidato na dahil tinaong paipit. Paano na daw kayo ni pag kita naman ang gustong mag-intra dyan? Hinda. Ay, Diyos ko, nasa nakita di. Aram daw nindo kumpira ng sweldo mo dyan kang ibuburuto ta. Aram na nindo kumpira ng sweldo. Sa local kita, sa local, ang sanggunian bayan member, ang pinaka ibaba na sweldo, salary grade 24. Salary grade 24, ang sweldo kan salary grade 24, podkeni, sanggunian bayan member, municipal kagawad. Ang sweldo kang salary grade 24, nasa
98,185. Kulang-kulang 100,000 per month ang sweldo kang municipal councilor. Tapos pag nagsulisit ka din, nagtatao. Pag may mga naghagad ki bulong, may resita, hagad ki tabang, dahil pa nagtatao. Lalo na ngayon niya na ma-eleksyon, dahil pa nagtaong paipit, tapos ma-re-elect pa. Makusugon pambot mag-re-elect, dahil na nga ni nagtatao, ma-re-elect pa. Na pangyayari sa kinaaban na di. Sige, ang sunod kan salary grade 25, sanggunian panglungsod member o sa syudad 111,727. No, sa mga city councilor, 11 mampalan ang per month kay na, no? Ang 100,000 man labi ang per month na sweldo kan mga city councilor tabi Rolando Camata. Pa shoutout da tabi dyan yaon ako digdi sa Balading. Ta mabuto ako tabi. Sige. Good luck tabi, magburuto na kamo maski day kamong natanggap na paipit. Pait na. Yo. So ang mayor, ang vice mayor salary grade 26 sa mga munisipyo. Yo, 126,252 ang sweldo per month. So mga sa syudad, city vice mayor nasa salary grade 28, 160,469 pesos per month ang sweldo. Ayos ba gani? Sa mayor, salary grade 27 sa mga munisipyo. Yo, 142,663 ang mga mayor. Yo. Yan ang mga sweldo. Kaya tabi, piliyon tatabi mga tugang, ang satuyang mga ibubuto. Yo. Sana pasabungan kita kan satuyang mahal na Diyos na i-guide kita, igiya kita tanganing ang maibuto ta so tama para sa puturo kan satuyang mga sunod na henerasyon. Puturo po kan satuyang mga aki, mga makuapo. Sa inda po yan nakasalalay. Niyo? Sige. Laton ta sa mga pag-iriba. Interview daw kita ki si sayang kumusta ta. Pero okay pa man, as of now, okay pa man ang satuyang monitoring sa satuyang AOR. Dahil pa man ki mga ano pa man na mga nai-record na mga pangyayari. Yo. O kaya relax lang tabi. Relax. Yo. So dahil pigabutan tabi king ano. So dahil papigabutan ki pundo ay ki paipit. Bay nakamukha yan. Mas maray so dahil magpapara asa dyan. Kay po ang tamag sumikap. Yo. Kay po ang tatabi magsumikap. Bako na ngaya paparaasa kita dyan, matud pa kita kanbay na. At ang eleksyon ngunyan masana. Pagkatapos kayo tabing eleksyon, sana magbarali ka na sa mga podkeni, sa mga nagkakurulgan, magterinuhan na kamo, lalo na sa barangay, may mga kiditon. Yo, sa barangay, may mga krediton. Yo, o kaya tabi, dahil ka mo mag-iriwal. So mga magparadi, nagarano na, nag-iriwal na. Yo, nag-iriwal so magmaradi, magparadi. So mga magturugang, magkaparyites. O yan, nagdurulak dahil po sa eleksyon na ini. Nga ta kung gumana iyan na mga pigsusuportahan nindo
oral daw kamo kayan tawan ki pansubong. Sir Rolando Camata, good morning. Iyo, tama yan nga. Kung gumana nga yung pigsuportan mong kandidato, nga taural daw kakantawang kipansubong. Daya. Baka nga ni, pag guminana na yan, sa aga, dahil nakamukan bistado. Ano pa man? Tapos na baga. Binakalmi naman niya subuto nindo. Ano pa man ang asahan nindo dyan? Dahil na ka mo pwedeng magreklamo. Dahil na ka mo pwedeng magreklamo, tabayad na baga ka mo. Dahil na ka mo magsingil pa, kimaray na serbisyo, di kalitad na serbisyo para sa indo. Yan ang makamurumundo dyan. Kaya mag-perform ang kimagday, dahil na ka mo labo, tabayad na ka mo. Bako, naman, ano pa man. Tapos na ngayon ang boxing. Wala na sa lista. Ata na ang reklamo ngunyan. Wala sa lista. Inikis. Nakuluran. Pero kung ako ang halimbawa ngaya, kung ako halimbawa magkandidato, siguro, ang teknik siguro para siguradong gumana ka, nga hindi ki may mag-iriwal. Gabos na butante, tawan mo. Tadig din nag-iriwal pag ngaya. Igwa kaya na rulinyada, linyada. Ayan. Halimbawa, sulinyada ni Arog ka ini, habo duman kang saro na, abo ko ngaya dyan magbuto. Mapirit mo yan na pa-straight mo. Dahil man yan ma-straight talaga, sulinyada. Tamay mga butante, nahabo ko ngaya dyan, hambugod ngaya yan. So may mga araw po kaya. Kaya magayon-guyod na kung halimbawa ako nan magkandidato tabi, Madam Maylin. Ano daw, pwede daw ini kung magkandidato ako? Pa-artista na sana ako. Tagari maribok ang politika. Mari pa mag-showbiz na sana ako. Kaya mag-artista naman agad sana ako. Kasi dapat, dahil ki gabos mo tawan, tanganing day ribok. Tapag dahil mo natawan, kakastiguhong ka, imbis ngaya sa imo ako mabuto, tinangkas ngaya ako kan leader mo, inikis ngaya ako kang partido nindo, duman sa ibong, dinadamay lugod, so kandidato, na gusto ko tang ibuto, ang problema, Sir Willie, nadamay duman, tamo ko man nga dyan sa grupo nindo. Kaya ang maurag siguro kay ni Sir Willie, pag kita naman na nagkandidato, gabos sa tawan, ramasun ta, nganing sigurado kitang gana kita. Tapag-arog kayo ng pahit na ngunya na puros reklamo. Ngaya, pag nadaog ngaya ka mo, ay pag nadaog ka ngaya, so leader mo ngayon may sala. Taday ngayon nakaabot sa muya, so paipit. Kaya tabi Sir Willie, Boss Willie, pag kita naman ang puminahit sa 2028, gabos tatawan. Gabos tatawan. Dahil nakikarason-rason iyan, na dahil kita gumana. Sigurado. Ang hapot, kwalipikado daw ang face na mag-artista. Nahiling mo na ni Sir Willie. Dahil ka magtaram ka iyan, ara mo sa artista, dahil man dyan pighiling so puros na sa nagwapo. Takong dahil dyan kimakanos, dahil nakikontrabida. Alangan man so. Alangan man tabi Sir Willie, gwapo, gibuhon mong kontrabida, bako bagay. Pero kung kita lumaog dyan, Sir Willie, pwede kita maging parehas kinay kontrabida. Matatanggap kita.
Ah, ang artista baga, bako man sana sa mga gwapo magayo. Dai mabibilog ang pelikula, kung wala ki ibang mga putaan ito, ingredients. Baga, dai ka makakabilog na pelikula kung wala ka ki mga pansahog na maurag. Bako, dai pa pwede puros nga magayon, puros na magagwapo. Dai. Ilinganin daw pelikula ni Fernando po tapos ni podcast. Si Fernando po, bagang pelikula ni Fernando po, permian mga kontrabida niya sa Paquito Diaz, so mga makanos bagang mga ano, pero nga, patok na patok sa takilya. Tama, may mga pigpupugutan man palangki payo sa pelikula. Iyon. Kaipuhan iya. Takon wala dyan ki mga kontrabida. Dahil ki mangyari Sir Willie. Alangan man puros na sana kamubida. Uni nga ni Sir Willie. Maugma na yan pero ang pandukaan muros dot pa. Sabi ka nga amigo, milingan na nga si Boss Willie. Bangan niya nakakapipasa na ang pamando ko nga, gari iuragan na naman. Hinahiling mo ng buhay tayo niyo. Pasiguro unta sa 2028. Main drama. Mga artista na lagod muna kita. Mas madali ang paglaog sa politika pag artista ka. Nahiling din so din sa social media na isa itong artista so action star. Grabe so ngawa-ngawa. Ang ginibo kang nagiling minartilyo sa TV, so flat screen. Inuragan kang lahat na nga ginawa ko. Lahat ng klaseng pelikula ginawa ko na. Pangkulon baga kang nagiling so flat screen na TV. Napundo so artista nagtatawa-tawa. Ano mo? No. Napundo baga so nagtiwa-tiwa do man na artista. Ano ito? Masinador ito. Pinangkul baga so telebisyon. Pinangkul so flat screen na telebisayang. Nuragan so nagdili. Pinartilyo sa flat screen. Ano ito? Masinador ito? Yeah. Ricky Candano, good morning tabi. Magkonsilo, yan ang tiga sabi ko sa Indo. Saro na nanaoki jacket, inda sana. Kari iuragan man pag nanaoki jacket. Pag kontrabida ka paano, dai ka mahaba sa pelikula. Dai ta ang kontrabida bag hanggang natatapos ang pelikula, yung last nga nugad na nagagadaan. Ang kontrabida, pag dai pa nagagada sa kontrabida, dai pa matatapos ang pelikula. Pag si Eddie Garcia nga linubong na ni Fernando po sa Campo Santo, linubong duman sa Campo Santo, nabuhay pa. Ikaw, maurag ang papel kang kontrabida. Pili nga, kontrabida ka baga, di siyempre, so, kapartner kang bida, na magayon-gayon na artista man na babayi, o pwede mong mulis siya.
Oh, iyo. Iyan sana. Pag kontrabida pa lang, dahil pwede, ay dahil ka ngayon magana sa politika. Iyo adita ururagang, iurag sa imong tao. Iyo mananggada di. So yan ang disadvantage pala pag nag-artista kita. Dapat, bago kita kontrabida. Kasi pag kontrabida ka ngaya, pag abot mo ka sa politika, ang hiling ngaya ka sa imo, kontrabida. Iyo mananggada di. Iyo ade. Pagol kayo ni. Dahil nasa nakita mga artista. Pag kontrabida ka, dahil ka magana sa politika, iyo manangga. Kasi ang hiling sa imo kang publiko, kontrabida ka. Maraot ka. Ano pod kaan? Makasaalan ka. Tarantado ka. Pagol kayo ni Sir Willie. Kita palan kayo ni pili mag-artista. Dahil bali, dahil nakita lugod malaw sa politika. Ang importante, artista kita, kontrabida kita, o di, pag kontrabida kita, di, pwede tang mulis chonso, agom-agom kang artistang guwapo. Serbisyo asin reparo. Kaibahan si Manny Moxea, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Saro man sana pala niya ang purpose mo. Magkuro kontrabida ka, takong igwa ngayak yung mga eksena na mumulis chon mo so leading lady, jackpot ka. Iyo bagay kasi Sara Max Alvarado, Sara Max Alvarado, Sara Paquito Diaz, nga maurago ng mga kontrabida yan. Si George Strigan Jr. ka to. Bakaw, yan mga maurago na kontrabida eh. Pag kampanya mo kaya, kung kontrabida ka, pag kampanya mo, arayoton ka, lalo kang binugbog kan, lalo ngayon kung pigbubugbog mo ang bida. Iyo man na gano'n eh. Kakastiguhong ka. Ika ngayon litsumas ka. Tigpa para bugbog mo ngayon subida. Maray nga sa imo tagulpihon man. Aarayoton ka mananggad kan mga tawa di. Iyo, masimpatiya so. Masimpatiya mananggad sa mga tao sa imo. Ay masimpatiya so tao sa bida. Ika ngayon ay kumbaga kaya na nangyari sa daw ito sa Gariparting Mindanao da ka ito. May nagsini da. Ngunyan. Baka primero pa sa nang bisis ito nakalog sa sinihan. Ang nangyari databi Sir Willie, pigpaparabugbog da si Fernando po. Tama si Fernando po baga ka ito. Talagang idolon kan mga tao. Diyan na sa may parting Mindanao. Kantig paparabugbog na da si Fernando po. So naghiling kisini, binadil da so kontrabida. Oh, no. Binadil da kang saro duman na nagiling kisini. Binadil so tilon. Rulo da so tilon. Ay para bugbog mo ngayon si Fernando po Jr. Binadil da. Ay darambadil so nagsini. Binadil so tilon. Yari ka kinabalili mo na. Hindi kita malasutyo na. Nagboto na kamo tabi ma Mercedes Perez.
Serton Disina ha. So mga pagiramdam tabi ha. Bay po ka mo magkodak. Kung mapipwede dahil na muna ka mo magdara ki cellphone dyan sa ano. Pwede da tabi magdara ka mo ki pwede da so pulyitos ba yon? So sample balot pwede nindon darahon ito as kodigo. Sabi kang Comelec, pwede yan. Tapos pwedeng so papel, surat nindo sa papel. Pagsurat nindo sa papel, pwedeng darahon nindo naman sa pagboto nindo sa mga classroom. Pero so cellphone na limbawa kaya so cellphone nindo bubuksan nindo taduman ka mo magibong kodigo, bawal po yan. Tapos bawal tabian selfie. Pag nagboboto, bawal. Baka tabi magka-problema ka mo. Mas maray na so pasiguro kita. Nagkararibok na nga digdi. Yun na, big sabi ko. Nagkakararibok na kan mga paipit. Iyan ang problema ta. Iyan tabi ang problema. Yun. Ay, nako. Diyos ko na sana. Pag-arog ka. Tapos na tabi ako magboto. Yan. Tama yan. Mas amay, mas maray. So, naglilista pigpaduruman sa harong tapos dae minaruluwas yan ang problema di. Iinteresan man hanggang talaga kaya kang mga leader. Tadakula so sarong Sir Willie. Ang sarong sobre dakula ang laog. Nagol kaya. Dahil na nga maaburuto. Pangyari sa maabaka. Nailing na nindo yan. Ay nako. Interesan talaga interesan talaga kada sobre tadakula tabi laog kan saron sobre kaya mga leader ibang leader bako Pera de los Ubos tabi Pera de los Ubos tabi Pera de los Ubos ibang mga leader talaga interesan yan ang problema naman. Dali iyan ang problema ninda. Pero supanding nakaluwas na. Yaw na sa leader nga ni. Yaw na sa leader. Ang problema sa leader. Ay nako kita. Sige. Alas 8 na. Mapangaradji mo na tabi kita ha. Taba ka lamang makasalbar kita sa pangadji. Ginasan na kita maasa sa pangadji tabi Sir Willie. Sige, Horacio Imperata tabi mo na kita. Horacio Imperata laban sa mga bagyo asin iba pang mga kalamidad. Amang makakamhan, iniitaas mi ang samong mga puso sa pagpasalamat huli kan mga ngangalasan kan sa imong linalang. Huli kan sa imong pangataman sa pagtao mo kan sa mong mga pangangaipo digdi sa daga. Asin huli kan sa imong kadunungan na nag-aantabay kan lakaw kang bilog na kinaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo asin sa kapalibutan. Day kami naging marhay na paraataman kan sa imong linalang. Daimi nasabutan asin nautob ang sa imong kabutan na tamanon ang kinaban. Ang kapalibutan nagsasakit
hulikan sa mong mga salanggibo, asingunyan namamatean mina, ampadosang balik, kan sa mong pag-abuso, asing kapabayaan. Padagos ang labi-labing pag-init kang kinaaban, huli ka ini, naglalawig ang tig-initan, nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo, uran, baha, pagtuga kang bulkan, asin iba pang mga natural na kalamidad. Dai kaming mabibirikan, kundi ka, mamumuto nama. Sa imo kami minahagad, ning kapatawaran kan samong mga kasalan. Ilikay mo kami, ang samong mga namumutan, asin mga pagrugaring, sa peligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhan nin tao. Antabayan mo kaming magtalubo na maging mga responsableng paraataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na parasurog kang kapwang nangangaipo. Huli ki Kristo sa mong kagurangan. Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, danay na ipamibi mo kami. Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, wala na mahiba. Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, pagbangon kang albay, sabayan ta. Hey, hey, hey! Sa tuntakalbay, progreso ang dara, tunay magtrabaho, ikaw ang pusong pangmasa. Bukas balat sa pagtabang maasahan ta, pagpuswag kang albay, sabangan ta, sabangan ta. Hey, hey, hey! Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, wala na iba. Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, pagbangon kang albay, sabayan ta. Tudi kang albay sa iyang inaksyonan, mga programang magagayon talaga. Matibay na congressman sa kauswagan, gabos niya gigibon para sa satok. Salamat Kong Joey sa pagpadaba, Kong Joey Salceda. Buon ka ito hanggang unya nagtataba Joey! Si Kong Joey Salceda. This is the source of news and information that matters to you. This is Bicol Net TV. Kasunod kang Bicolano Worldwide. Sa programa Serbisyo Asin Reparo sa Bicol Net TV. Serbisyo Asin Reparo, kaibahan si Manny Moxea, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Okay, sige tabi mga tugang, alas 8:07 na ang sa tuyang Philippine Standard Time. Ang oras pong yan, dara po sa tuya kang MBY Dormitory na makukuha dyan sa Rawis, Legazpi City, open for transient po sinda. Madali sa na yan makuha, dyan yan sa pagitan kang UST and Mariners, dyan yan sa Rawis, Legazpi City along National Road. Kaya tabi sa mga naghahanap ki dorm, boarding house, dyan na po kamo sa MBY Dormitory. Safe na safe po kamo dyan.
Siringman mga tugang ang oras na yan dara po sa tuya ni Governor Ate Glenda Ong Bungao kang probinsya ni Nalbay. City Councilor Renier Burse kang syudad ni Tabaco. Cons Irene Morales Pahot, Mayor Shi Capos Bilo, ABC President Cap Art Avila kang Malinaw Albay. Kasabay taman dyan ang Capos Bilo Lotto Outlet dyan yan sa barangay Tinapi, Poblasyon, Malinaw Albay. And yaon man dyan ang Arcantillo Steel and Aluminum Fabrication Services na makukuha dyan sa Zone 5, Balading, Malinaw Albay. Sige! Mga tugang, ako mapogarariyan sa indong lingkod, Manny Moxeya po ini, si Mr. Hulbutana. Kanyang pong aldaw kita ni Lunes, Mayo 12. Election Day. National and local election. Ngunyan. Lunes. Ando kita alas 8:30 chairman. Yun ang pigsasabi ko. Maray kay ni ngaya sa aga maglakaw-lakaw na. Saga chairman pagkatapos saga ay gwapa akong programa. Katapos kaya lakaw-lakaw kita. Oy! Ako mapogararea sa indong lingkod, Manny Moxeya po ini, si Mr. Hulbutana. Sando kita alas 8:30 di. Pag dakula ang tao, dakula man ang bawi, siyempre, bako sa nangani, baka triple pa ang bawi. Arog talaga kayan. Yan ang realidad. Kaya ano pa man, ay nakita ki mag-asa pa ki maray na mga pagserbi. Bayad na baga, kaya lang kamo man sa nakatanggap, ako dai. Ako, kamo nakatanggap, ako dai. Parehas man ni Chairman na Jodelyn Calyo. Dahil man nakako at naikisan mo. Sukat kaya nagpapara uri-intra ka sa kuya. Pag nagpapara uri-intra ka mo sa kuya, makakasabay ka mo sa iikisan. Yan ang tanda nindo yan. Si Primong Wilson, kumusta? Primo? Primo, shh. Kumusta dyan sa Barangay Malulos? Dahil ka magparasabay-sabay man sa kuya, baka dahil ka man nabuton. Nagkakadaramay pag nagsasabay-sabay sa kuya. Ay, Diyos ko, nasa naling ko na sukuko. Ay, dahil pa ako tabi, dahil pa ako nakakabuto, ho. Yo. So, kalamang, baka lamang. May umabol, baka lamang may umabol. Alatong ko ang ganad dyan. Hanggang alas 7 pa man. Yo. Ang tapos po kang borutuhan alas 7 at siya nabanggi. Baka lamang. Baka lamang. Baka lamang. Kaya may pagkakataon pa ka mong humabol. Kung makuha nindo ako. Ano? Okay na. Jesus Maria, may mga urugmaho na. Ay, Diyos ko, talaga. Ano na kita digi sa Pilipinas kong mahal. Nakabuto ka na tabi, Madam Margaret. Mamlay. Nakabuto ka na tabi. Gari na abot ka man kang paipit. Mamlay. Kumusta dyan sa barangay Matalipni? Ano lamang ang sitwasyon dyan? So far sa mga oras na hindi paki mga report na may problema di. Okay man. Apod kayan ang COMELEC, sabi ang COMELEC
Dahil man da sindaki natatanggap na reklamo. Although, grabe baga ang mga post sa social media na talamak subot buying sa probinsya kang Albay. Pero sabi kan Comelec, ni saro dahil man kinagreklamo. Oh. Nailing mo na yun si Ma'am Lai. Minor pa da siya. Sa SK ka pala mabuto. Ma'am Lai, sa SK ka mabuto. Hiling mo na ini. Oh. Dahil pa da siya. Minor pa da. Dahil pa pwede magbuto. Sa SK ka siguro. Duman ka, pag Desyembre ka na. Baka sa Desyembre may eleksyon. Di duman ka. Kandidato ka man. Sabi kan Commission on Election, ina ang problema ta. Sabi ni Ma'am Attorney Bunaw, ang Provincial Election Officer ta, isa Albay, inan makamurumundo na nagkalat sa social media sa mga paipit baga. Halos gabos baga nagtao. Ang problema ta, puros masana post sa social media. Dahil ko aram kung anong purpose kan, baka nganing mag-trending sa indang post. O di ko sindaki, di ba may bayad dyan pag nagtitrendingan sa imong post? O yan, siguro ang pinaka-purpose ninda. Pero dahil man databi kini saro na nagreklamo sa opisina kan Comelec. So mga doble sir na may aki 10 plus, mag-agom, 2, magpa-islab na. Pwede na magpa-islab. Pwede na magpa-islab kisadit na harong. So nakaduble. So kaliwat kanan, igwa duman sa ibong, igwa padigdi sa ibong. Kung may aki ka man ang gadki, podkaan, 10, duro na kula na. Maurag digdi makagulpi digdi primo. So, mga leader, na pagday mo tinaw sa mga 10, sus Maria Josep, amog-amog ka. Ma'am Nobe Granatin, good morning tabi, nakabuto ka na. So leader, day tinauso mga 10 sobre, inay. Amog-amog. Ay, kaya ngaya pag nadaog ngayan sa indong kandidato, mga leader, magtarago na tabi ka mo. Magtarago na tabi ka mo. Sigurado dudurumanon ka mo kan sa indong mga kandidato. Para ma-monetize. Iyo pala ng term kaya na no. Ma-monetize pagkayan, ma-monetize tabi. Igwasin taki marresibi. Yung pinaka-purpose man siguro sana na pig-post ninda sukada paipit para mag-trending, ma-monetize. Iling na nindo yan. O kaya iling sabi kan Comelec, dahil man di kinagreklamo. Nakabuto na si Ma'am Nobe Granatin. Sa muya, pag kumusta misan ako nakabuto na, okay na yan. Tama na ang hapot na rog ka. Dahil ka na pwedeng maghapot pa kung ano pan mga dapat ihapot mo. Bawal tabi yan, bawal. Basta nakabuto na, okay na. Bawal lang sa muya na kung sunodan pa kung ano pang apot, bayan na. Basta nakabuto na, okay na yan. Ang purpose para maaraman kung kang Comelec and obligasyon ninda na mag-monitor. May programa bagasinda na kontrabot buying. Paano maninda maaraman kung daisinda magluwas? Dahil nagluluwas. May punto si Sir Willie. Kundi, sabi duman sa interview ni Provincial Election Officer Attorney Bunaw na nagresponde man da sa mga deputized ninda, Sir Willie. Diyan, mga deputized baga ninda. So, police, sisay pa so mga membros kang Armed Forces of the Philippines. Pipa-responde man da ninda. Ang problema, pag-abot na duman sa lugar, dahil man kinagreklamo. So kaipuan palang tabi Sir Willie na may magreklamo. Kapag abot na duman sa area kung sa inting totoro na may talamak ang bot buying, dahil man niya kinagreklamo. Pag abot niya duman ka nagresponde, dahil man.
Doon ako nalungkot. Inay ko talaga sa Pilipinas, pero kung halimbawa gari git-giton, imposibleng day makuha day makasuhan. Imposibleng day may makasuhan yan. Dakulon talama ko na day. Harap-harapan nga ni so baralbala. Harap-harapan baga so tarawan. Kaya nakabuilo dahil builong-bilo. Bagong iyo tabi, Sir Ato, Kabigaw, Boss Ato, wala to ang tanggap kayo ni. Ako muna naman niya dinali. Ang problema, kung ang matanggap mong sobre, warrant of arrest, yan ang problema tabi, mamlay. Yan ang problema nindo. So, tandaan po hanggang tabi ang burutuhan alay tininbanggi. So, dapat before 7 yaw na kamo sa area. Takundakul pa man sumaburuto, dapat yaw na kamo sa area. Yaw mismo kamo duman sa eskwelahan kung saan kamo mabuto. Takong alas 7, wara kamo sa area, dahil na kamo tatanggapon. Ayan ang pasiguro Pero so, mga nagkairinot magbuto ka sa bagong alas 5 sundo alas 7, kung dahil kamo nakabuto sa mga senior citizen, PWD, sa mga bados, pwede pa rin kamo magbuto ngunya na alas 7 sundo alas 7 ninbanggi. Ayan sa mga pagirumdom, number 1 na bawal nanggad talaga dahil po kamo magpakudak, dahil kamo magkudak dyan sa lawag kang butuhan. Maging mag-selfie, mag-selfie kamo dyan sa lawag kang butuhan, bawal tabi yan. So, pigpiling nindo sa balutan nindo, tapos so automated counting machine, bawal po yan. Pwede kamo mag-selfie, pag-abot nindo sa luwas kang classroom, ipiling nindo sa guramoy nindo, na natultog na kang martilyo. Pwede na kamo duman mag-selfie sa luwas kang classroom na ipiling nindo na kamo nakabuto na. Pwede yan. Pero kung duman sa classroom tabi, bawal. Bawal tabi yan. Sabi yan kang Kamelek. Dipisil na. Baka kumbaga apod kayo ni, sabi nga ni kang barkada ko Sir Willie Nubura, kung ngaya seryosohon kan Comelec nakarasuhan sa mga nagbarakal kibuto, baka ngaya tabi wara kita ki magiging leader. Dahil kita ki magiging leader, purusan madidikyo tagabos tabi na nagbarakal. Dahil gaya kita ang magiging leader, puros nagbarakal. Wara ki matatada. Seryoso ngayang batas tadig di sa Pilipinas kung mahal. Sir Willie Nubura, Sir Willie Salazar, kung seryoso ang satuyang batas digdi sa Pilipinas, wara kita ki magiging leader. Puros yan madidikyo. Kabos na nao, kabos na makalkibuto. Kaya si say matada, wara ki matatada, Boss Ato. Sarong 2, 3, 4 ang nagsayaw. Kundi nasa Pilipinas kita. Kayan ang sakit. Ay kaya ni maglakaw-lakaw na, Boss Ato. Iso. Ay kaya ni yung pasiring dyan sa bulod, magrulumbod lamang. Papresko. Sige. Dama naman kita sa saro na programa ta, alas 10 sundo alas 11. Dama naman kita magdarangugan ta, may coverage pa man kita. Busy kita ngunyan aldaw nagpo-programa, pagabot sa luwas, ma-report. Arog ka ng buhay mi. Mga servidor sa pagpaabot po kay mga tamang impormasyon, bako fake news ano ba, loy-loy na kita.
Iri nga tabi kita ha. So mga maburuto, lalo na mainit ang panahon, magdaratabi ka mo ki panangga sa init, tapos dara ka mo ki tubig. Kumbago, atid-atido nindo, timingan po nindo na araniman sana ka mo baga dyan sa mga eskwelahan. Pag medyo natunugan nindo dit na nagbuburuto, saka ka mo magbuto. Hindi ka mo makipagsabayan naman sa ruso kang tawa, no? Ha? Ruso digdi, ruso duman. Ano nang ugma ko kay ni Mahirap pag-arog kaya. oras mo niya. Basta ha, bahala na kamo. Sana tabi, pasabungan kamo kang tuyang mahal na Diyos. Marhay ka Na sana maging tama po ang sa indong mapipili na mga magiging leader po kang sa indong mga lugar. Yo. ano nang ugma Sana tabi tama ang sa tuyang may boto. huling nagsasayang sa kong namumuha. Sige, kasabay ta kasubago si Sir Tony dyan sa luwas. Igwanin ka Malayloy naman kita duman kita sa mga area kung saan nangyayari po ang mga butuhan, ano? Ang tabay na lang po kamo dyan, 10 to 11 sa programa Sutama sa nasa 107.7 radyo natin Tabaco. Yeah. Param na tabi mo na kita digdi sa programa. Serbisyo, asin reparo, kaibahan si Manny Moxea, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Kunin sa rumdam-dam sa luba ko katurugan makukundi si mong boses iyo pala yo sa rumbanggi sa higdaan nakadangugak ko inuninin sa rumdam-dam sa luba ko katurugan bago kundi sa mong boses iyo pala dakus sa kumbangon si sa kuyang mata hindi bukla katong kadikluman ako nangalangkala si sa kong pagiling kasiring sa itas si mong lao nahiling ko maliwanag. Dagus ako bangon si sa kuyang mata binugla katong kadikluman ako nangalangkala si sa kong pagiling pasiring sa itas si ulaw nahiling ko maliwanag. Tapos ako bangon si kuyang mata ibinugla kadong kadikluman ako nangalangkala si sa kong pagiling kasiring sa itas si mong lawo nahiling ko maliw. Ay, param na tabi kita mga tugang. Sa pangaran ni GM Maestro nila tuon, Mali sa pangaran man po ni SM Sir Tony, lawo nahiling
Kasabay dyan, nasa tuwing mga katuwang sa programa yan dyan, si Madam Maylene kang MBY Dormitory kay Vice o kaya kay Governor Ate Glenda Ong Bungaw, kang Probinsya ni Albay, City Councilor Riner Burse, Cons Irene Morales Pahot, Mayor Shi Capos Bilo, ABC President Kapa Art Abila kang Malinaw, sa Capos Bilo Lotto Outlet and dyan mga tugang sa Arcantillo Steel and Aluminum Fabrication Services. Maraming salamat po. Kaparantabay niya to. Ingat po kamo ha, magboroto na tabi. Param na po, ako po si Manny Moxeya, si Mr. Hulbutana. Sa akin naman, hindi po sa programa Servisyo Asin Reparo. Adios amigos, dumo, arigato, iringan po kita, bye-bye. Servisyo Asin Reparo, kay mahal si Manny Moxeya, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Servisyo Asin Reparo. Horacio Imperata laban sa mga bagyo at siniba pang mga kalamidad. Amang makakamhan, iniitaas mi ang samong mga puso sa pagpasalamat, hulikan mga ngangalasan kan sa imong linalang. Hulikan sa imong pangataman sa pagtao mo, kan sa mong mga pangangaipo digdi sa daga, asin hulikan sa imong kadunungan na nag-aantabay kan lakaw kam bilog na kinaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo asin sa kapalibutan. Dai kami naging marhay na paraataman kan sa imong linalang. Dai mi nasabutan asin nautob an sa imong kabutan na tamanon ang kinaban. Ang kapalibutan nagsasakit hulikan sa mong mga salanggibo. Asingunyan namamatean mina ang padusang balik kan sa mong pag-abuso asing kapabayaan. Padagos ang labi-labing pag-init kang kinaban. Huli ka ini, naglalawig ang tig-initan, nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo. Uran, baha, pagtuga kang bulkan, asin iba pang mga natural na kalamidad. Dai kaming mabibirikan, kundi ka, mamumuto nama. So sa imo kami minahagad, ning kapatawaran kan samong mga kasalan. Ilikay mo kami, ang samong mga namumutan, asin mga pagrugaring, sa peligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhan nin tao. Antabayan mo kaming magtalubo na maging mga responsableng paraataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na parasurog kang kapwang nangangaipo. Huli ki Kristo sa mong kaguranan. Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, danay na ipamibi mo kami. This is the source of news and information that matters to you. This is Bicol Net TV. Kasunod kang Bicolano Worldwide.